Asoroboti urwa senchera yobo ikeranu tutatime kaunti ya Kisii and Nyamira sensemo ya Kiamabundu nigo omosai oyo mu myaka ya igatu anyarakobaga gutuka ase nyumba ya sensemo ya Kiamabundu yoro ikislamu egatigire chingoma ona boigo onyate kobago se ase akare ase nyumba yaye none nabo maiga yere koirwa se nyakari ya Kisii teaching and referral chinga kere kobaga konyora obubwenia Nyamira kobaga gusiria obugima bwaye bono engana Nyamira kobaga kureta obututu kanonyera bo nigo mungusano mutimira kobaga kwenda ikiwa gati ya abanyene omubere oyo nabo igo eserikali asikari batevanga korengana ne dini yege islamu nigo mubere oyo obwende kobaga kwenda aserituko ya lero Vincent Onyancha na Nyamira kobaga ikirana sensemenyera gutogera bati rokubatiya Omusao yomubwe myaka ya igatwani gaomerana makweli ya yobutuko bugokya lero asensemeri ya Kiamabundu egotoka emeye county ya Kisii. Omusao yoni gamenta sinyombo chomokonyo mo governor bwe county ya Kisii Robert Monda aigase county ya Kisii. Nigotebekana buna nigo abite tumu yu achintune isato asabite tumu yu asamakira yonsi na maga yakobe tumu yu asekiongotiro ase chintunde jichionsi nigo yeretere konyarago itira manyinga mange korengana buna tokumanyigwa na mumuro mwabo. Majirani sana ndio wameniambia. Majirani wakaniambia kwamba alikuwa na kijana mwingine kwa nyumba. So I think confrontation kidogo, I don't know what happened. Wakavurugana kidogo. So ile kuvurugana kule jamaa mwingine akachukua kisu akamdunga kisu. Baada ya kumdunga kisu, so alipatikana, alafu baada ya kumdunga kisu akambeba mpaka kwa mlango. Akampeleka kwa mlango, alafu kuna jirani ambayo alikuwa ameamka, amesikia hiyo commotion. Akaamka akawasha taa. Maiga yomo kagiro konyara komobeteme yo na konyara gosoka ni gasoko kya segeta sinyombecho asanyara komobori umurendi bwegeita konyara komoigorra soke umurendi go batatwara chinkwana choko igwana egento kero musayo bwe konyara komogoseria buna komobetaro moyo asomorio ya teroro bago na gotama. Ndio jamaa alimdunga akaelekea kwa upande wa gate. Watchman alijaribu kumzuia, akatishia watchman na kisu. Alafu akaruka na fence akatoka akaenda. Boigo tramanyekana ninki babuna. So sisi kama ni grudge ama walikosania nini? Ndio yake ni vijana na starehe. So hatujui cause huyo kijana amekimbia na ametoroka. Na ajulikani ni nani? Na ajulikani ni nani? Korende chinkuma nigo chigote yabuna nyagosira na bwato musani oyo mwanchani oyo samatuka mange babere bagotwara chisegi ase nyumba yabo korengana nabamenyi korwa asensemeyo nigo boige bimonyo bigote yabuna omwanchi oyo niga motige tomosacho ya nyumba chinga kiechiago itwa onde tare ngoroni garengere bieka naboiga nige gotebekana buna omosacho oyo nyagosira nigo konyaro muroira siga kiamatuka bere korende goikira boni gatira manyekana egento gia segeta eronyara kobetumo yo nagokwa korende goika senkendum nigo mwanchio ya anga kokwana munaintwe maiga yogotaka kumoburi nganeye maiga yokwanga maswali na tigara gocha setore nekie kunyarekana agotigo mwanchio ya nyumba karumuroire eragenda se nyumba yo mukwego kya gatigati yo muchobo songo asegotebekana buna no arenga kwego kyeramo nabantu bande nabo igomo buri ndatigara buna ekero amotiga nyumba ningomo ekebungu okobwatekana buna omusacho yeniga gosieke nyumba yaye korume DCI etoeri chibu korende nyagosira tarakwa niga bori antu barenga nseme yo kumurangiriria mamu mwabo amabiruka. Ile marehemu tu alipatikana pale aliambia majirani kwa sababu yake ni giza kidogo, nyinyi mnanipiga mnanimulika na mimi na kufa, niteni mama yangu. Mama alifika hapo wakapeleka hospitali. So akafika hapa Keterech 6:30, we lost him. So according to Muslims tungefaa kuzika leo, lakini because tuko na maanti baba Nairobi wame request watahudhuria. So I think kesho by saa 7 itakuwa burial.
Umubiro nyagosira nigo muri yorusigwa asenkendu ya Kisii Teaching and Referral Hospital na kuirwa chinsemo cha nubia ali nyanchwa asosibigwa ogachwororo elinde mambia obe kogo sambwa asenka asebono musawo yaberega kubekwa libono asengencho yokubwatia kolengana no kumanika mira kilika Islamu wekanyara kubekwa senseme yogani gabwane takoni waseri tukulia lero kulende kubwatekana nenkani go banyare bakubulia umubiro nyare kogachwaga iga elio chakoni gwa lituko lyankyo niko turagandira kubwatia ngane ya sobi mu kumanale gantokolekana mega yomusayo konyara kumerana na mukolea ya ase nyumba ya nengana turabe tukubwatia na ukumanya bunarabe kolekana yakero mubiro yebono aracha koine gwa lituko lyankyo ko reporter ya Ndizi TV kurega chinsemo janubia ime yansemo ya Nyanchwe County ya Kisii riterane nchenkurukwa Vincent Onyancha.